Una vez, en un valle donde el pasto siempre olía a manzana fresca y las flores bailaban al son del viento, una pequeñita coneja llamada Lili. Lili tenía las orejas más largas y suaves que jamás hayas visto, y siempre llevaba un lazo de color lavanda en su cabeza. Lili era la coneja más feliz del mundo porque lo que más disfrutaba hacer en la vida era jugar. Saltaba sobre los charcos de luz, hacía carreras con las mariposas y siempre estaba acompañada de sus mejores amigos, Lupe, una ovejita con la lana de nube, y Coli, un pato de pico anaranjado que siempre sabía dónde encontrar mucha agua fresca. Una mañana cualquiera, la conejita Lili se despertó muy temprano cuando apenas el sol estaba saliendo. Con muchas ganas de jugar, Toca salió de su madriguera dando un gran bostezo y estirando sus patitas. ¡Lupe! ¡Coli!, gritó con alegría. ¡Ya es hora de jugar! Pero ya nadie respondió. El prado estaba muy silencioso. Las flores seguían bailando, pero sus amigos no estaban por ninguna parte. Lo buscó sin parar por todos los lugares y no encontró nada ni rastro de ellos. Pero llegó un momento que Lili fue al gran roble donde Lupe solía tomar su siesta. Pero solo encontró un mechón de lana blanca enganchado en una rama. Luego corrió a la charca de cristal a buscar a Coli, pero solo vio pequeñas ondas de agua y no había rastro del pato feliz. Lili sintió una pequeña arruga en su nariz. Sus orejas bajaron un poquito. Estaba muy triste. ¿A dónde se habrán ido mis amigos? Ya no me quieren. Lili decidió que no se quedaría sentada si sus amigos no estaban. Decidió que los ibas a encontrar. Empezó a buscar por todas partes. Busca. Buscó detrás de las rocas. Había rocas gigantes. Dijo: Lupe, ¿estás ahí?
Solo respondió el eco. Buscó dentro de los arbustos. Había arbustos de frambuesa y preguntó: Collie, ¿estás escondido ahí? Pero solo salió volando una abejita perezosa. Caminó hasta ya no sentir sus pies del dolor, preguntándole a todos dónde estaban sus amigos. Le preguntó al señor Búho, que dormía en lo alto: Señor Búho, ¿has visto a una oveja nube y a un pato naranja? El búho abrió un ojo, usuló suavemente y señaló con su ala hacia el bosque de los susurros. Lily, aunque tenía un poquito de miedo, infló su pecho de coneja valiente y se adentró en el bosque. Lily se acercó de puntitas con mucho miedo, moviendo su naricita con rapidez. Se asomó detrás de un gran hechero y ¡sorpresa! Allí estaban Lupe y Collie. Pero no estaban perdidos. Estaban trabajando muy duro con sus patitas y picos, juntando hojas secas muy suaves y pétalos de jazmín. Lily exclamó al verla: ¡Nos encontraste! No queríamos que te pusieras triste, pero queríamos darte una sorpresa. Es hoy el día del mejor amigo y estábamos preparando el nido más cómodo del mundo para que durmamos la siesta los tres juntitos. Lily sintió que su corazón se llenaba de saltitos de alegría. La tristeza se fue volando como un globo de colores. Ayudó a sus amigos a poner los últimos pétalos de rosa sobre la cama de hojas. El sol empezó a salir, pintando el cielo de color naranja y violeta. Los tres amigos, cansados de tanto buscar y preparar, se acurrucaron en el centro del nido. Lupe era muy suave, Collie era muy tibio y Lily estaba muy feliz. Gracias, amigos, susurró Lily mientras cerraba los ojos. Este es el mejor juego de todos. El viento sopló una canción de cuna. Los tres empezaron a parpadear y uno a uno los amigos del valle se quedaron profundamente dormidos. Y ahora tú también cierra tus ojitos como Lily. Sienta tu camita suave como la lana
y sueña con